Fi wedi bod yn cydweithio gyda Undeb Myfyrwyr Prifysgol Abertawe a Fforwm y Cangen hefyd. Fi wedi penderfynu defnyddio Pabell sydd as i Cigolden i gynnal digwyddiad Dydd Goldewi myfyrwyr sy'n siarad Cymraeg am myfyrwyr sydd ddim yn. Fel ni'n gallu sicrhau bod nhw'n cymryd diddordeb ac yn dathlu gyda ni. A mae bach o bopeth yn mynd ymlaen yn y Pabell ar hyn o bryd. Ni'n gallu cael picau, bechyn sheep, cystadleuaeth, a nhw'n gallu gwneud bach o bopeth gyda'r fframiau hefyd. Would you say cool? I go with cool. Bar of Brith. Fi'n dathlu Dydd Goldewi eleni trwy mynychu'r digwyddiad gwych sydd wedi cael ei roi mlaen mewn cydweithrediad rhwng Academi Hywel Teifi a Undeb y Myfyrwyr. Ar ôl hwn byddai'n mynd gytre i bwyta cawl fel Cymro.